Berikut ini cara menggunakan GPS di HP Poco. Untuk itu, kalau kalian yang masih pemula, langsung saja berikut ini. Pertama, tentunya kita buka Play Store ini untuk mendownload yang namanya aplikasi GPS. Ketik di sini yang namanya GPS. Nah, download yang ini namanya GPS Location. Yang ini yang bagus. Kemudian baru kalian buka yang namanya setelan ini. Pengaturannya pilih tentang telepon. Yang versi MIUI untuk Poco ini kalian ketuk sekitar 6 atau 7 kali. Di sini ada tulisan Anda adalah seorang developer kembali. Kemudian pilih bagian setelan tambahan. Kemudian pilih bagian opsi pengembang. Cari yang ini, pilih aplikasi lokasi mock ini, atau nama lainnya pilih lokasi aplikasi palsu. Pilih GPS seperti ini, baru buka yang namanya GPS-nya. Pilih izinkan, lanjut, pilih OK saja. Kita disuruh mengaktifkan lokasi. Nah, yang ini kembali. Setelah itu baru kalian bisa gunakan GPS. Gunakan dua jari, pilih icon play ini untuk menggunakan GPS. Nah, seperti ini. Jadi sangat mudah. Kalau kalian ingin menghentikan, bisa pilih tombol jeda ini atau pause. Bisa juga dari dalam aplikasinya pilih icon ini. Itu saja, silakan kalian coba sendiri.